gelaran penguasa Rom Qaisar, gelaran raja Persia Kisra. Jadi kalau Rom Iza, kalau Persia Kisra namanya Anusirwana. Dia ini penguasa yang adil dan pemurah, mudah tersentuh hatinya bila melihat lihat seseorang atau menerima nasihat yang sangat menyentuh. Ketika sedang berjalan-jalan, jumpa seorang yang dah berumur menanam pokok yang lambat buah. Artinya pokok ini mungkin dalam 5, 7 tahun, 10 tahun mungkin baru berbuah, sedangkan yang menanam tadi dah lanjut usia. Jadi Kisra ini rasa pelik. Nampalah tuan, pakcik tanam pokok yang lambat berbuah, nanti pokok ini berbuah pakcik dah mati, kan sia-sia macam tu. Menanam pokok yang hampir mustahil dapat menikmati hasil buahnya. Jadi baik tanam aja lah yang umur sebulan 2, cili ke, pisang ke, jagung ke. Apa jawaban orang tua yang bijak kepada penguasa yang baik hati ini? Ya Malik, qad gharasa man qablana fa'akalna wa naghrisu nahnu liyakula man ba'dana. Wahai raja, generasi-generasi sebelum kita, orang-orang dahulu telah menanam pokok dan kita yang merasai hasilnya. Salahkah aku menanam pokok hari ini untuk dinikmati hasilnya oleh generasi? Di mana salahnya? Bukankah buah yang kita makan sekarang ini hasil tanaman orang dahulu? Sepatutnya kita menanam sekarang biar nanti hasilnya, buahnya dinikmati oleh. Artinya jangan kita berusaha, beramal, berdakwah, berjuang, dengan harapan menggunung dapat menikmati hasilnya sekarang. Kalau tidak, malas. Tidak boleh. Doa hanya untuk diri sendiri. Rasa-rasa kalau doa ini Allah kabulkan untuk generasi yang lain, rugi je lah. Jangan itu tamak. Ya biarlah Allah sendiri kata. Tengok Nabi Ibrahim doa 4.000 tahun yang lalu, kan baru dirasai sekarang. Rabbij'al hadza baladan amina. Ya Allah, jadikanlah negeri-negeri yang aman. Selepas aman, doa yang kedua dalam surah Al-Baqarah, warzuq ahlahu minat thamarat. Beri rezeki kepada penduduknya daripada buah. Dia minta keamanan dahulu, baru minta rezeki. Apalah artinya kita banyak rezeki tapi tidak aman? Rezeki itu nanti harta malah jadi bebanan. Banyak rumah tapi negara huru-hara, macam mana? Ya rugi, asyik kena bapa orang aja. Aman dahulu, minta rezeki kepada Allah Subhanahu. Lagi sekali, ini doa Khalilullah, dan tidak mungkin Khalilullah berdoa meminta sesuatu yang remeh. Tidak mungkin. Bila seorang Khalil bertaraf Khalil mengajukan permohonan pada Allah, pasti yang diminta itu benda yang paling penting, yang paling besar. Dan yang diminta oleh rupanya apa? Keamanan, aminan. Ini penting sekali. Sebab itulah apa sahaja Nabi pun mengajar kita dalam hadis riwayat Hakim dalam kitabnya Al-Mustadrak Lis-Sahihain, dalam kitab yang dikarang oleh Imam Hakim, Al-Mustadrak Lis-Sahihain, nomor hadisnya 7767, daripada Talhah bin Ubaidillah
daripada bapanya, daripada atuknya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kana idza ra'al hilal, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila melihat hilal. Hilal maknanya bulan. Tak tahulah kita ikut sunnah ini atau tidak. Kalau tengok anak bulan jamaah kita apa? Kalau tengok anak bulan apa yang kita baca, atau bagaimana perasaan kita? Kalau tengok anak bulan kata Ramadan, mungkin kita Allah wasu. Dan bila tengok anak bulan Syawal, ini doanya, ini sunnah Nabi. Adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila melihat anak bulan setiap awal bulan, Nabi akan membaca doa. Doanya tolong ikuti saya. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamah wal islam Rabbi wa rabbukallah. Ini hadis riwayat Imam Hakim dalam kitabnya Al-Mustadrak Lis-Sahihaini, yakni hadis-hadis yang sanadnya memenuhi syarat Bukhari Muslim, tetapi Imam Bukhari Muslim tidak meriwayatkannya. Itu masuk Mustadrak Lis-Sahihain. Nomor hadisnya tadi sebutkan, nomor hadis 7767. Allahumma ya Allah ahillahu alaina, maknanya jadikanlah anak bulan hilal. Jadikanlah anak bulan yang terbit ke atas kami hari ini. Setiap awal bulan kan ada anak bulan kan? Jadikanlah munculnya anak bulan ini ya Allah, alaina atas kami, bil amni, apa tuh? Dengan keamanan, keselamatan, kesejahteraan, wal iman, dan keimanan, menambah keimanan, wassalamah, dan keselamatan, wal Islam, dan Islam. Tengok kalimah al-amnu dikaitkan dengan al-iman, as-salamah dengan al-Islam. Lalu Nabi seolah-olah berkata kepada bulan, anak bulan itu, Rabbi, Tuhanku, wa rabbuka, dan Tuhanmu wahai anak bulan adalah Allah. Rabbuka dan Tuhanmu itu, mu itu maknanya anak bulan itulah. Katakan begitu, Tuhanku dan Tuhanmu wahai anak bulan adalah Allah. Kalau tengok kucing katalah nakal, dia sangat mencakar-cakar, Tuhanku dan Tuhanmu cing adalah Allah. Tuhan kucing itu Allah. Bisikkan pada telinga dia, Tuhanku dan Tuhanmu Allah. Tuhanku dan kepada bukit, pada gunung, pada pokok, pada lautan, kepada jin, kepada malaikat, pada bintang. Sebab ada orang takut bintang, ada orang takut kucing, ada orang takut rimau, takut gunung, takut pokok. Katakan kepada pokok, Tuhanku, Tuhanmu ni Allah.
Kamu ni makhluk Allah. Kenapa kamu membisikkan padaku supaya aku sujud pada kamu? Katakan begitu pada pokok. Kamu adalah makhluk Allah. Subhanallah, cantik ya. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, salamati wal Islam. Rabbi wa rabbukallah, Rabbi wa rabbukallah. Itu tiap bulan dibaca oleh Nabi. Tengok pergantian bulan, doa Nabi minta selamat supaya Islamnya dapat dijalankan dengan betul, minta keamanan supaya imannya semakin bertambah-tambah. Cantik ya doanya. Jadi bukan hanya dari, ya begitulah, Nabi Ibrahim pun minta itu jamaah sekalian. Ini bermakna fal amnu ni'matun kubra wa minnatu minallahi uzma. Keamanan adalah nikmat yang besar, anugerah yang agung daripada Allah. Idza ikhtalatin ni'matul iman aw faqadat fasadatil hayat wasaqayatil umam. Apabila nikmat iman ini, nikmat aman ini tidak ada, maka rusaklah tatanan kehidupan dan menderitalah umat, buruklah keadaan. Taghayyaratin ni'am bi'addadiha. Semua nikmat Allah akan bertukar menjadi sebaliknya. Yang sehat jadi sakit, yang bahagia menjadi menderita, yang tenang menjadi huru-hara. Nikmat tiba-tiba bertukar menjadi sebaliknya. Jika nikmat aman sudah ditarik, sorol khaufu badal hamni. Keamanan bertukar kerana diketahukan. Ju badal ghadil ais. Daripada cukup makan menjadi kebuluran. Dan ini yang disebutkan di dalam Al-Quran. Contoh-contoh Al-Quran sangat banyak. Baik, saya berikan satu saja contohnya jamaah sekalian. Firman Allah dalam surah An-Nahl ayat 112. Satu aja contohnya. Surah An-Nahl ayat 112. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah Lebah 112. Wa daraballahu matalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah. Subhanallah. Wa daraballahu, dan Allah telah membuat matalan perumpamaan, yakni qaryatan, sebuah kampung, sebuah negeri. Negeri atau kampung itu kanat aminatan mutmainnah. Negeri itu sangat aman, mutmainnah, tenang, makmur, rukun, damai, aman, sentosa, sejahtera. Itulah sejahtera. Ya'tiha rizquha raghadan. Rezekinya datang kepada kampung itu, maknanya penduduk kampung itu, raghadan, dengan senang, dengan mudah, melimpah-limpah, min kulli makanin, dari tiap-tiap tempat. Langitnya menurunkan rezeki, buminya mengeluarkan rezeki, anginnya membawa keberkatan. Semuanya melimpah-limpah, dan rakyatnya tenang, damai, bahagia, harmoni. Tidak ada huru-hara, tidak ada orang stres. Boleh kata sudah stres, jangan stres, baru pun tak ada. Stres ada, depresi lagi tak ada, tenang.
Nak tahu bagaimana tenangnya kampung itu, amannya kampung itu, sejahteranya kampung itu, bahagia kampung itu. Setakat mana kebahagiaan ketenangannya? Sebelum saya habiskan bacaan ayatnya, kalau kita nak tahu setakat mana kebahagiaan, ketenangan, keselesaan, keharmonian kampung yang Allah sebutkan ini, dijelaskan dalam surah Saba ayat yang ke-18. Tengok bagaimana bahagianya, bagaimana tenangnya, bagaimana aman sentausanya negeri tersebut. Jadi saya tak habiskan dahulu apa ayatnya, karena ditafsirkan dalam surah As-Saba oleh dalam ayat 18. Tengok Allah katakan itu, wa ja'alna bainahum wa bainal qura, dan kami jadikan di antara mereka ini yakni penduduk kaum, penduduk yang ada di kampung, di negeri yang aman yang Allah sebutkan tadi. Wa bainal qura, dan antara negeri-negeri, kampung-kampung yang berjiran dengannya. Allati barakna, yang kami berkati fiha, padanya. Allah jadikan apa? Quron zahiratan, kampung-kampung, tempat-tempat penempatan baru. Zahirah itu yang baru. Ini menunjukkan bahwa negeri yang aman yang Allah sebutkan dalam surah Nahl tadi sangat pesat sekali pembangunan dia, sehingga kawasan-kawasan yang asalnya tidak berpenghuni menjadi berpenghuni, yang tidak ada rumah tempat kediaman menjadi adalah muncul penempatan-penempatan baru, bukan sedikit. Qura dhahira menunjukkan bahwa pembangunannya sangat-sangat pesat, sehingga masa sebelum adanya pembangunan yang pesat, bila orang nak berjalan susah hendak mengagak. Nanti kita nak rihat mana ya, tak tahu. Yang penting berjalan dan rihat, walaupun sudah pernah berjalan, rihatnya masih di padang pasir. Jalan lagi, penat lagi, rehat masih di padang pasir. Karena pembangunan sudah rancak, sudah boleh merancang. Tak apa, saya nak keluar jam sekian, nanti 2 jam saya akan sampai kampung itu, rehatnya sudah